Leadership life according to biblical principle. Bible ne rangbe luigum ze, mui teitewme hangkat ndaigum lung ra mei kaseube ze, i du Christian ministry ge leader hangkat chang ze study tew wangbe luage, herasam gene aigum ze rang ai lei kaseube ze, anui chî nsamai ra, heki nsamai ra. Keraibe Timothy peruak 3 gu pedum 1 gene 7 ge, zai Titus peruak 1 gu pedum 7 gene 9 ge, zai Nehemia peruak 2 gene 6. Aipau gene piwaibe luage herasam ne anui leader mui teitewme hangge rangaibe sam pemi hungbe ramme, kesak, pelane ki kam lak lei su kesak pecheu tewbi ra gum ramme ze, anui ki nsamai ke lei. Mui teitewbe kaseube Bible ge rangbe ze, kareziebe pengam teibe du rang kau mak lei. Zai pe gu position, dipeu cheipeu tewbe du du rang sua kau mak. Zai miramme zu teikanrakbe du du rang sua kau mak lei. Kane, pa telung, pa heli hezai, pe gu character, ndaigum lung mei kaseube ze, pa ndi du ze Bible ge leader hangkat hangge, chize rang ai lei. Pa ne ndaigum tew ze ngguai mei, zai pe gu tâtew ze ndaigum tew mei kaseube ze, herasam gene pie laleu lei. Position chige dipeu lei, cheipeu lei, be du pie sua mak lei. Pe dage rezie ze, pa ne pe suining tew ze tei nra ra hang pei de lei kaseube du Bible gene rang ai mak laleu lei. Bible ne rang aibe zane, tâtew kamibe, ngguai kamibe, zai perunne peringting riap ze tei lungchibe, lungkamibe kaseube ze Bible ne rang laleu lei. Kedeiperei ne rang ze, nang chu ngguai ra hangge nang zuai lau, aseu lei. Kane herasam gene rangbe ze, Tingwang ne rangbe sam zane, lead to serve. Nang nggua ra hangge tâtew zu lau, mui tei tew ze zu zu lau, se lei. Anui hangge dilangbe pandaibe lung ai liabe zane Jisu Khrista ringting ze, anui hangge panda dilangbe lung aibe de lei. Chiziegene herasam Mark peruak 10 gu pedum 43 gene rang ze, Whoever wants to become great among you must be your servant. Chau gume nangnui ruage kedime chang nei lei zane, pa ze ka'ngguabe peu chang ra lei, seu ze herasam gene rang ai de lei. Chigum ze namai anui leadership pungme dui kang number one ge nchat ze pie ze nting ai rabe zane, mi gu character aize anui nting ai ra, zai nchat mi ai ra, zai tinggeu ai mi ntew ra hangge kannangbe herasam gene warning pei ga lei. Keraibe Timothy peruak 3 gu pedum 1 gene 7 ge rang aibe sambam ze aseu rang lei. Above reproach, miramme ne pechu tiak kai ra hang ga kau, heziak ga kau, miramme ne sa ra ga kau, zai self control, perunne pechu rei mi chi lube kau, respectable, pa telung tak, pa kelungbe zai ramme ze hengeu tew ai buibe kau. Aseu ze leader hangkat chang ra hangge, mui teitewbe hangkat chang ra hangge, herasam ne quality peibe lamui lei. Aize character nchui ge rang lei, pa herua wangbe luage bambe telung, pa heli hezai samsabe tak benai, pe kilung ge pe karunne bambe luage samsabe pa telung heli hezai ze nzua kam ra lei. Cham sabe tew mak ra lei. Ziemmena kieme dage perunne bambe lua cham, herua wangbe lua cham, raki wangbe lua cham, tâtewbe lua cham, cham kam lei. Kane leaderme anui du herasam ne, anui du require tewbe zane, herua wangbe lua du sa mak, anai runne bambe lua du sa mak, nzua kam ze lung ra hangge Hera ne anai du require tewbe bam de lei. Zai integrity, lungsangtewbe, katelingbe, ringting tew ze lung ra. Chize kutei laube ze, anai dage tewchibe anai gu ability bambe sone, anai lungkantiabe, lungsangtewbe ze, i kantew lei, ti kantew lei kaseube ze, herasam ne lu ai kantew lei, Hera ne lu nei kantew lei seube ze du, anai chi ai mi bam ke lei. Zai, ’nchi ’ntia ze lungbe gene, anai dage kareziebe pumchi tâtew si ra hangge, tew ’ndi ra hangge, wang gu lei kacheube ze du, anai chi ai mi ra hangge na lei. Pa ’ndage Daniel, pechu, peteureime kang ne, pe mâu kethai ze, pechu pheu ze, teisa ra hang, zai pe mâu kethai pa himchang ra hang teleu de lei kane, pa ’nzei ze teling ze lungsang tew ze lung bei dege, pe mâu pe mie pe dage kethai pa lak ta lei, seu ze Daniel peruak 6 gu pedum 4 gene rang ai lei. Chigum ze, namai, anai gu helidibe ’ngkak ti la leu zane, chige hedui phuiting ze pung bam ngam lak ke lei, mit mi chi tat ti gu lei. Chigum ze, anai gu leadership, anai tâtewbe, anai ringting ge mâ chui kat ka pezam pera bambe gu ringting lung la leu di zane, anai gu leadership kangge tâtewme dui kang ze bam bam chi lak lei. Kane anai chai suime anai kangge Hera ne ’nnum hai beime dui kang, peime dui kang ze bam ngam lak ti ze mit mi mit ze, heli ’ngkak tibe ge hedui bam phui lak ze mit mit ze, lik tew tat tibe gum ze, anai kangge ’nnum hai dime, anai gu ziemmename dui kang lei ze mit mit ze tatbi, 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 tat ti, tat ti gu lei. Chize de lei, namai anui leadership mui tei teibe tâ pungbe ge ’nting ra zai chî rabe ze, anai gu tat tibe gu ringting ge ziemmename ne dau ai lakbe, pheu ai lakbe gu pezam pera bam di zane, chize teleu ’nchi di lei mak na, anai gu leadership ze hang lak ke lei kacheube du anui chî ai ra pethâu nang gu mei, Hera sam ne rangbe luigum ze anui ning te si ai ke lei. Zai, anai ne kaningme ne kau kaning mei, anai mui ne ne kau sam ’ngkakpat mei, anai tâtew ge ’ndaigum tak tu ze tâtew mei kacheube ze du ’nting mi ze ’nting ra, zai chize pedeu di kesang lei kacheube ze du anai chî ai ke lei. Rang lu rang dai ze, anai runne bambe lu du, herua wangbe lu du, luikat ga bam rabe ze, Hera sam ne anai du warning, zai anai du luneibe sam hat kai dibe ’nchi chakbe de lei kacheube ze anai chî ai mi bam ke lei. Zai pakenabe ge anui ne pie rabe ze, stewardship, ka'ngguabe ’nchui ge, tâtewbe ka'ngguabe chui ge ’ndaigum tew bi, ’ndaigum tak tew ze ’nggua ra mei seube ze Hera sam ne anai du rang ai daibe kesak lam geri lei. Chize, keraibe Timothy peruak 3 gu pedum 5 chui ge ’ngkeu ai zene, If anyone does not know how to manage his family, pe ki kelak pe runne pa tei ’nsa lit pat lak ti zai ane, chize tew ra sak ram pham pha ze kegeu ga ze bamme du rang kau ma. Kane pe ki kelak ge tesie tatbe, lungbe zai ge lungbe, pe nâu pe name du tinggeu chibe, pe nâu du hung chibe, zai pe name du teleu ai chibe, chipau du rang kau. Pe ki kelak tesie tatbe du rang kau. How can he take care of God's church? Kane pa ne pe ki kelak tei chi lak la lu, ’ndaigum tak tew ze pa herakiangna tei ’nsap chi ra lau kacheube ze question mark namai anui hangge kai di de lei. Chigum ze namai anui leader pungme dui kang, mui tei tâtewme dui kang, mi kilung kang gene mui tei tâ ze dimchu di kau de lei kacheube ze anai chi ai ke lei. Mi kilung kang a mâ hangchak kai ma, mi kilung kang du deu zie tew ’nting kera bam, mi nam ramme keleu lia bam. Anai leader de lei ze, herua ge sapchu bei lei lei ze. Anai suage sa mak lu su anai chaime ne, pe nam ram le heu lua, pe nâu heu lua, pe kiduîme heu lua seube ze, ziemmena dage tat kam, sapat ma lu du pe lung ge pung kam mai lu ze, anai ne anai lai kai ze tewbeibe ramme lei ze, ’nta hangge tat kam mai de rabe du bam de lei. Chibe ziegene, mi kilung kang gene, leadership kane dimchu lei kacheube ze, anai ngai mak ze, ning tau bam ke lei, zai teleu bam ke lei seube du i rang ai lei. Zai, mâ leine ge, mâ kecheibe ge changbe, mâ poine ge changbe anui telingchi ze, lungsangtewbe katelingbe ze nang lei. Mâ poine ge lungsangtew mak tena mâ dibe ’ndaigum tak tew anai hangge pei ra lau. Anai du ’nnum mai chi lak lei. Chize Hera sam gene ’nchi chak tibe kau de lei. Chibe ziegene, Hera ne anai ba ge ’nnum mai dibe, pei gai dibe, tew ra, ’nggua ra, lang gai dibe ’nchui ze, anai ’nggua mi ze ’nggua ra, zai chize timchak ze manage tewbe kau lei. Anai management tew mi mak lei zane, Hera ne peibe gu resources zai anai ba ge ’nnum mai dibe ram ze, anai ne tew ’nchia kam mai ra du chang dau wi lei. Chibe ziegene leadership mui tei tâtewbe kacheube ze, seu kela mak de lei, kane lungsangtewbe gene, ’nggua mi ze ’nggua ra hangge, kanang de lei, tâtew kamibe, Zai miki lung gene dimchu ze tâtew kamibe ze kannang de lei. Joseph chu ze heguang Potiphar ki ge pechu kai a da, chigene pa tâtew mi ze tew da, pechu chuai da, kebang ki tat dai da, kebang ki tatpat changbe pa lungsang tew ze bambeibe ziegene, Ijipram gu heguang hangkat chang ze, governor chang ze pa lungchang lu de lei. Kautewbe ziegene lau na, pa lungsangtewbe ziegene, katelingbe ziegene, samsangbe ziegene, chipau pa ringting ze lunghang lei. Chipau gum ze, Hera ne pechu teichu aibe gum ze, namai anui gu leadership, mui teitewme dui kang, hetera tâtewbe ge tew ndi ze tewchu ra dizai ne, Joseph ringting gum ze, anui lung ra hangge, anui hangge pa nda yibe chang ze, tew aibe kau de lei. Melireibe peu hangkat ne, pe gu meli kat gadibe hangge tinggeu mak ze, chige telam mai di lei zai ne, pe gu melidung ruagene, kat chang kat, kat chang kat ze gamit, gamit, gamit ze, gai kam di gu lei. Namai anui leadership pungme dui kang, anui dage mâ tew maube, nting rabe, kat zene. Pa ne zau sak si kau lei, pa ne kakeliau kau lei, raki wang ga pelui di kau de lei. Aseube excuse lu ai lu ze, penui du tinggeu ta dibe. Tewsak chi da kakeliau da ze rangbe lei pheu mak ka ze seube gu excuse lu lu ze penui hang tinggeu ta dibe. Penui hang kellum ze, penui zi kucham ze kellum ze tinggeu aibe ga dibe. Anui leaderme dage chize pat kansui de lei. Lelak dibe lungsuipung kau anui dage. Kane chize anai du Tingwang ne luneibe tâ mak de lei. Penui hangkat hang ziegene anai sacrifice tew ra, hangkat hang ziegene kellum ra, hangkat hang ziegene kimpe ra, hangkat hang ziegene mâ ga tew ra, ku heli wang himchang ra kaseube, anai gu mission Tingwang ne meli haî kat ruagene kat ngga dime zu kakethai leibe rasam chi rangbe gum ze, namai anai leader pungme mui teitewme dui kang, pa ne pelui de lei ze excuse lu lu ze sauto ndibe aize. Chi sauto aibe ziegene, kat chang kat, kat chang kat ze, gamit, gamit, gamit ze, anai gu meli ram ze, pedung cheikeu di gu lei, chamkeu di gu de lei. Chibe ziegene, anai gu meli kat ga dibe, seube nchui ge ze, nting peram ze nting ra hangge, leaderme anui du Tingwang ne warning, zai Tingwang ne pa tew ze, tewlia gai lei, keteilia gai de lei. Chize anai ngai mak bam ke lei. Mi ki kelak tei mi ke lei, mi gu ministry ge tâtew mi ke lei, zai nnumai dibe tâ ze responsibility lu ai chi ra, perit pung ai chi ra lei. Zai tâtewbe ge sau mang, mang mang ze zei tat ti, zei tat ti bam ra dau la lei. Kane tâtewbe ze consistent tew ze sau mak ze bam ra lei. Zai careless tewbe katelambe kaseube ne anui tew mak ra lei. Mâ chui kat ge cheine telam aibe ziegene, pelane siapat rabe lamui lei. Chidaze leader pungbe, mui teitewbe seube ze, chui kat ge du, aine mâ poine seu di mak ze, mâ poine gene du, teling ze, mesing ze, nting ze, mâ leine ge tinggeu nsang sik ra hangge, tau lu bui tane, nang ze perfect ntuinrui ra hang ze nran lau. Mi du perfect ga lei, ntuinrui kau ga lei kane, ntuinrui ra kaseube ze nran ra lei Tingwang dagene ngeu lu ze. Aseu mak tina anai gu leadership ge, tâtewbe ze tew wangchang lak rabe pelane bam gu de lei kaseube ze, Hera sam luigum ze I rangkia gai lei. Zai pakechum zene wisdom and governance. Hera gu kaningchingbe ningching zenai, ziemmena, medage pei gabe ministry teikan rabe, teitâtewbe. Chize, ndaigum tak tew ze anui timchak ra lau kaseube ze, Hera sam ne anui du ketei daibe. Keraibe Korinth perok 4 gu pedum 2 gene, aseu rang lei, Moreover, it is required in stewards that one be found faithful. Kangguabe tâtewbe ge, ngkeune ze, kangguabe peu ze, samsangbe katelingbe ze, nang lei, seu ze, Hera sam gene rang lei. Lead with wisdom. Anai dage luakening bup pe lube gu pegut, luakening helum bup kaibe gu cheu gene, luakat cheu gene, anai du tâtew su lau, aseu kau lei. Kane, Tingwang dagene wangbe ningching, chî kamibe, chî ka'nchukbe, ningching chî tei lu ze, anai Hera tâtew lau, nggua ze, mui tei tew ze zu lau, seu ze, anai zu rangbe kau lei. Zai, Hera sam nai nzua mei nzua mak mei kaseube ze, anai mâ ge decision lu rabe luage, anai lungsap kai rabe luage, Hera sam nai nzua mei nzua mak lau kaseube ze du, pie ra kanang lei. Hera sam nai nzua mak tina sap kai mak ra de lei. Hera sam nai nzua dina, anai ne ning nzei mak bam leu zu, Hera sam ne rang di da ze, sap kai ra de lei ni. Speak where the Bible speaks, Keep silent where the Bible is silent. And don't compromise while the Bible keep on speaking. Hera ne rangbe luigum ze, herasam ne rangbe luage rang lau, herasam ne neu ta dibe ge nang du neu ta di lau, herasam ne rang bam anai ne luntua di ra chize daulak lei kacheube ze, leaderme anui dage aize ’ntingsang ’nting ra hangge kanang lei. Herasam ne daulakbe chikane hezu pie lu ze lun nai dibe gu leadership pelane tat hedau lei. Zai herasam nai ’nzua mak leu se du, kedeiperei sie di da zeu ze, pe sie de lei ze, teiteri gu kai dibe du pelane pat de lei, hedau de lei. Chize Hera ne luneibe mak leu nui, herasam gene rangbe luigum ze pung ra, herasam ne rang mak pa mikeu du kai mak ra, kacheube ze, anui mui teitewme milung ge sap kai ze, herasam ge ’nggui mi ke lei kacheube du, i, achu du teri ze kiamai de lei. Be accountable. Mâ leine ge perit pung ai chibe, zai anai tâtewbe leine ze transparency bam ra, ’ngkim ze mâ ge nak nak tak tew lei zai ne, anai dage, anai du ’nggua ze tâtew kansam ram lei ze, penui sie chai gu, penui rangga gu, chibe ziegene nak nakbe tak tew mak ra. Zai mâ tâ'nrang zene ’nting tei ze tâ'nrang chu ra lei, Nehemia perua kena ge, Nehemia ne Jerusalem pang dibe, kerie pang dibe teleu su de ra hang tâ'nrang chube luage, ’ndaigum tak tew ra mei kacheube ze, heguangme ramme du ’mpau rabe, heching lu rabe, ’nchu lu rabe, ’ndaikau lu rabe, kangngabe, heguangme ram da lu rabe, pheu aibe lu rabe, pelane ’ndaigum tew mei ze, ’nrang zun ze plan tew zun lu zene pa tâtew gebe kau lei. Keluak kelat ze ning bupbe pecheu gene tewbe kau mak lei. Chigum ze namai, Nehemia gu leadership ze, anui lei ze copy tew lu ze tei bam ra hangge, Hera ne anui hangge chize record Bible ge tew dia kaibe kau de lei. Pechu ka'nggibe du dau lei, ka'nggibe du pa daube luage, pa ’mpaume dage tat lu ze herei mak lei. Kane, pa kakellumbe gene, chi ka'nggibe ram du ze pa kahedau de lei. Aseube dege Hera ne pumchi pei ze, ningching pei ze, ka'nggibe ram du pa kahedau de lei. Zai ziemmename ramme pedung ruage mâ chime du bam mu, chi makme du bam mu, samsa chime mu, tâtew chime mu, pe gu talent pezat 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 bamme dui kang du ze, pi zun lu ze, timchak zun gai bei ze, tâtew wangchang lakbe ga ze, ning ai dege tew wangchang la run dibe, kerie teleu su daibe ze, petam ga dibe, mi ne runsian dibe ’nchukang ramme, pa kuaituâ ze, tâtew mi ze Jerusalem kerie teleu su daibe ze, timchak zun ze timchakbe gene, ziemmename du timchakbe, chi timchak kammibe gene, zai penui dage bambe resource ze teilung mi ze teilung kau. Rakianame ne ramme, ra gu rakianame ne rangkâng lak kereu la de ze, ai le lu ku lei, chi le lu ku lei, bung ze keleu lia tat ti mak lei. Kane, penui dage bambe resource, chau ne ’ndaikau tâtew ne iu mei, chau ne ’ndaichui ge ’ngkat de zai ne iu mei, timchak zun lu tew bei dege, mâ kecheîne gene, tew zun ze tew lu de lei. Chipau gum ze, Nehemia ne tew lu gum ze namai anui lei ze tew ra lei. Herungdibe kat, i sang da peranchi sang kau da tat lu bui kau de bam leu su du, chige captain, kakereibe peu, teikanrabe peu ga di zai ne, herung ze, mâ makme, tei kede da tat kai du lei. Tei mak ramme tei kede da tat kai du lei, tat mak ramme tat kai du lei. Chigum ze, anui leadership, mui tei tâtewme dui kang ne, kechiau ze, alia tat ra da, chilia tat ra da cheu ze, melime ram du kechiau ze, ketei ze, mi kangge bamme dui kang du, ngua ra, tinggeu ra hangge lang aibe kau lei. Chidaze, anui gu deu, anui gu duty, ane, direction pei rabe lei. ’Mpui zu ra lei. Anai ne zu mak tingna, tat mie kam mai de lei, tat mak ramme tat kam mai de lei, seube ze, anai ning tau lu ze, pehinsangne ge ngua gai zu aibe ze, anai gu duty ngai mak ra de lei. Chibe ziegene, namai anai ne mâ ge decision lu ra sap kai rabe ’nchui bam di lei zane, kellum rai ra lei. Zai tâ kanrangbe ge ningching ze kellumbe teri ze ’nrang ra lei. Zai ka'nggibe wang leu su du, herasam gene ka'nzuabe gu tâ tatkeu ra hang ze tatkeube luage, chize pie keting ze sap ra lei kacheube ze, herasam gene anui du rang aibe luigum ze, chî bam pereige pei ning tau dai de lei. Pa medaibe ge, a leader must serve, not dominate. Ziemmename du tei ’nrak ra hangge anai du mui tei tewbe gu position ge teichu gaibe kau mak lei. Kane pe guâ ’nggua ra, tinggeu gai ra hangge anui du teichu gai lei. Keraibe Peter peruak 5 gu pedum 2 gene 3 ge acheu rang lei. Nang melireibe peu changbe ze, penui peireige pampau changbe gu kareziebe gu pumchi ngam tei lu ze tewbe mak ze, kane penui du ka'nggiabe gene teleu gaibe gu melireibe peu chang lau, cheu ze Herasam ne rang gai lei. Moses ne mina lak lakme du ngua lu ze tatbe luage, pa Hera suage kechei luitew ze, Hera suage cheikeu ze ’nggua ze tâtew lei. Acheubeibe ziegene pa ziemmena lak lakme du ngua lu ze tat ngam bui de tat bam de lei. Chigum ze melireibe peu kapelingbe, kakesangbe melireibe peu, kakesangbe mui tei hangkat chang di lei zai ne, pe gu ziemmename ramme chai ge hetui tei lu ze kum mak ku lei, kane kethu ku lui mak ku lei, kane pa ne tat rai lu ze kahereu katemi ’ndau rai ze, hedau rai ze, pa ne tewlia ze, pa ne ngua lu ze tat lei. Chize mui tei tewbe kapelingbe, Bible ne rangbe mui tei tewbe cheu ze ku de lei. Chibe ziegene namai anui du Herasam gene luneibe zane, anui mui tei tewbe ringting ze, kechei luilung pung ze Moses gum ze, Tingwang suage cheikeu ze zu ra hangge kanang de lei. Ziemmename du ’nggua ra, penui du tei ’nrak lu ze control tew mak ra, ai tew, ai tew mak, ai tew su, tew lu, cheu ze anai ne rezie penui peireige bam ze tâtew ra hangge ’nnumai kau mak lei, kane ’nggua ra hangge ’nnumai lei kacheube ze Herasam gene anui du raibe de lei. Zai pa mengeube ge, a leader must endure and remain faithful. Gingchi ze, teling ze, samsang ze bam ra lei kacheube ze, Keraibe Korinth peruak 15 gu pedum 58 ge, be steadfast and immovable. Sap tip tip, sap ken ze ngai dai lak ze bam ra lei. Paul du lei ze kahereube ’ndaiki ge mei pa hedau lei, pechu deisabe du hedau lei, kahereu ramme tewneube ramme du hedau lei. Pa Paul ze, anui ne ning ai ga Paul ze, Apostle Paul seube luage, pe pum du i peran du chi ze bam ra numai lei. Eu lei pa lei sichibe hangkat lei. Mâ chi kamibe hangkat lei. Kane pa pe pum siabe kau lei, ’nrachibe kau lei. Acheubeibe ziegene Paul ne missionary journey tat bam tâne ge Doctor Luke du ngua lu ze tat bam de lei. Pe pum sia ’nrachibeibe zie, pa ’nrachi lei, kahereube ’ndaiki mei dau lei, kane pa luakat du Tingwang tâtew ra hang sappat tibe mai gene seu ze chaibe riâ changbe, pa ngine di mak lei. Hesua tat gu si ze bam lei kacheube ze Paul rasam anui piebe luage ngau lei. Chigum ze namai, anui dage kahereube dau gu, daulakbe dau gu, mâ wangchang lakbe dau gu, chigumbe leine ziegene anai ra tâtew ra hangge ngine di mak ra, mui tei tewme ’ngkeune ze anui du Tingwang ne kecheu gai de lei. Kechâk peling anui kesangpat ra hangge, hemi ne ru ze kakesang lei. Chigum ze, anai dage kahereube, kapedeube ramme wangbe ramme ze, anai mui tei tewbe kapelingbe, zai anai gu leadership pelui yibe ngaupat ra hangge, chi kapedeube ramme zene kakesang de lei. Kechâk du hemi ne kakesangbe gum ze. Chigum ze anai du kakesangbe chang de lei be ning tau ai, chi lu ze, anai ranggai di su ke lei kacheube du i kecheu gai lei. Anui dage ziemmena kiebe ne, anui gu leaderme mui tei tewme ki kelak ge kahereube pat mei, wangchang lakbe dau mei, zai penui dage mâ tew wangchang lak tibe, hereu kesangbe ramme hedau ze pat bambe luage, ziemmena kieme ne, pa lei a leader tew lu ze, Hera suage ’nzei makbe tew mau di kau lau de lei. Ziemmena ne ngau mak chî makbe ge Hera du pa bui makbe ringting lung a di kau lau de lei, seu ze anui ki ai ze tiak kai ra hangge seu kela ze, ki du ki bam da, tiak du tiak bam da, chi du seu du seu bam de lei. Milung mak kesangbe ramme du hedau de lei. Kane namai anui du Bible ne rangbe za Keraibe Timothy peruak 2 gu pedum 1 nai 2 gene rang za, pray for your leaders. Nang kiningme hang, mui tei tewme hang, nang gu leaderme hangge kellum lau. Kellum mai ra kelei anui tiak bam lei. Leader yibe pat la hang kellum bam. Kane naka naka pung bampeu gu pumchi hang kellum a. Pechâng wang da rabe gu vision ge bam lu kellum bam. Pe dagene yibe dimchu mak da gum tak tew pechâng yibe du pat ra lau. Leader ime dagene leader ibe du pat kau lei. Chize anui kakellum de lei, kane, neka neka anai du ngua ze mui tei tew tâtew bam pe deu gane, tiak bam lei. Nra ze, pa heu bei kau lau lei. Pe ki ge hereube pat ze, pe ki heu bei kau lau lei. Zeu ze, kesia ndam mai ra seu kela, ze, pe ki hangge tinggeu ai ze, hung kanggiabe tâtew ze, kellum mai ra ba, ngai kam. Leader ibe pat ra hang kellum zene, neka pung bamme leader penui tâtew mi ra hang kakellum kau a cham sang cham lei nui. Pechâng gu vision bam lu kellum bam de lei. Penui ne tew ma nang tâtew ibe pat ra lau. Pe kau ra pak thau pak thau pa kau mak ke lei. Anui leaderme hang kakellumbe nchui ge du, anui tew mau su ke lei seube. Publicme, anui hang du i aize rangkia gai lei. Anui mui teitewme achu du teri ze, kahereube wangbe luge anui melung lungsang gene sap ntip kai ri ke lei. Zai mâ tew hungbe dau zene anui sautuâ di su ke lei. Kane nranai ke lei kaseube du i kiam mai lei. Zai hekap kaibe, kamaibe luge, Bible gene biblical leadership, Bible gene rangaibe gu mui teitewbe ringting ane, nchi ntia ze lungbam gu lei, zai Bible gu quality, Bible ne rangaibe luigum ze mui teitewbe kau ane, mâ tâtewbe ge pa lungsang ze ntia gu lei, zai pa mâ timchakbe ge ningching si ze timchak gu lei, zai ka'ngguabe ge kechei luilungpung ze nggua bam gu lei, zai mâ gingchibe, liechibe, sapchibe, peranchibe ze pe dage bam gu lei. Chidaze namai anui mui teitewme dui kang, ndaigum lung ra lau kaseube mirunne du kathai si ze chi ze tew lamui lei. Tew ze kathai ze tew bambe peireige, anui hangge pa nda yilangbe lungliai dia kai dibe Jisu Khrista chai sui ze anui lung ke lei. Pa ne ka'nggiabe ne phui ze ngua ta ze tew lei. Zai kechei luilungpung ze ka'nggua lei. Zai peringting changbe peipat kai de lei. Chigum ze namai anui kapelingbe gu leadership mui teitewbe zane, anui gu position, anui du pa ndage executive secretary, zai pastor, zai principal, zai director, seu ze anui du pei beibe gu position zane, mâ hang du ga lei. Kane, anui lung kakesangbe ne Hera hangge peipat kai dibe surrender tew lu ze, ngguabe ringting du ze, biblical leadership aseu ze ku lei. Chine, namai Bible ne anui du keteibe gu mui teitewbe gu ringting yibe lung ra hang ze, ning ai dege seu kela, tew ai dege hung kesangbe kau lei. Kane, namai anui Hera tâtew ra de lei ze tatpatbe ziegene, publicme ntewbe nane leader hangkat de lei ze pie bam da ze, publicme pie bambe dui kang lei ze, kellum mai si ze bam ke lei, sau mak ze kellum bam ke lei, penui tâtew chi ra, tew mi ra, penui ranchi ra, kellum bam ke lei. Kellum bam ze mâ yibe du hegui bam ke lei. Zai mui teitewme anui lei ze, herakiangna mui teitewme bei zai, village authority bei zai, ndaikau ge political zai, social zai, student zai, leader tewme mui teitewme dui kang anui lei ze, anui hang kellum lu ze anui dagene mâ yibe hegui la de leibe ning tau ze, zai anui du teichube namai anui nggua ze bambe tâ aize, kedi kechei sa mak ze, Hera ne nnumaibe gu tâ de lei seube chi lu ze, lungsangbe nai kapelingbe gene nnumai buibe gu ringting kat lung ze, anui pezatme gu ngguai ke lei, Hera gu ngguai ke lei seube rang ai lei. Rangkeu ra hang ze rangmau kanzu bam zai lunai lau. Zai kanzeibe, kikat kina leu stu, luai buibe Hera sam gene ngiu ai ze rang ai dibe, luai lume nteube na reige, peize Hera ne hingnam gai zai tintip kaibe peichang di lau.